Mayapat magrasya nga bakpo kaya kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pakiabetala, karing kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones, ding masi-sponsor king pamiparangal kang Kristo ngari, ning Torres and family, Felicitas Sampang and family, Cheryl Villegas and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Emily de la Cruz, Angela Mildred Ramin, Gemma de Ramos, Marites Hipolito, at Lorenzo Flores. Speedy Recovery, Fe Manalang, Rosemary Manalang, Charis Lisen, Bel Trinidad, Aleli Orbiso, at Lourdes Nukup. Ordain Anniversary Father Regan Barameda. Magkiabeta mo po king dalita pamuklat. Kasalanan at sablang tumis sa laliyato at kayang asin yaning kayawsan yaning bikilang Palena pari Palena Kinaginingin pa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng banal na Espiritu, mantabay kay kahingan. At kaya ka timorin. Mayapayabak po. Mayapayabak po amo. At atyuta na kayong kadwata mong nobina, para aking pamagsadya naman ngini, king peka maraguldiling piyesta tamo bayan mapupos, ang kaya katamong liturgical calendar, ang Kristong Hari. Nya batang maging matampang ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pa mo't pagsusyan, din kasalanan tamo, anyaran tapa mo ing lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang misa sa plala, karing taong tapat susuyo, karing kapatad na pati na ring ena kakilala, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ikang mituturong sukat keng parating manalangin, at emi minalub king pamanalangin, Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulo. Ikang saslag karing taong banal, maganaka mapaglunos at makatuliran, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ang Diyos sa mayo payong tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Saban mo
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, titipunan mula ring banal bansa. O dakala bansa, panmisan metong king pamamuri king lagyo mo. Ibog mo kami, anting sapat akagiwan, at manyaman na loob, tupad king kekang kaburyan. Ating balayan na ausan mo, king kekang kayaryan, maging metong yasana, king lugod at kasalpantayanan. Iti adon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king katlunan sulat San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, ing kasayuan mo karing kapatad, pati na karing emo kakilalo, patutu king tunay kan tapat. Patutuan ang dareti, ing kekan lugod king iglesia keni, lalong mayap, nung ausopan mulo, king karelang pamaglakbe, anti mo yung mga intulid karin tanusuyo no, ning Diyos. Uling miglakbelo king lagyo ng Kristo, at tinanggap na anuman sao, karing kikilala king Diyos. Sukat talang sopan, detin tao ban mikadaketa mo, king pangalaganap no, ning katutuan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Mapalad Diyo yung taong ating takot king Ginoo. Mapalad Diyo ang taong ating takot king Ginoo. Mapalad Diyo yung taong gagalang king Ginoo. Karing kautusan no, matulang tutupad. Ding anak na maging mayupaya la ket isulip. Minuan lang kapilan man, ding kay ang anak. Mapalad Diyo ang taong ating takot king Ginoo. Minawayo ang kayang pamilyo at layon mi pabandyan at saganang kabyayan maging kayo kapilan man. Uling insala sa slog para karing taong banal, karing maganaka, mapaglunos at makatuliran. Mapalad Diyo ang taong ating takot king Ginoo. Mapalad Diyo ang taong mapamaram kwalto at mga biyayan king pipawasano. Eyang mabigo kapilan man, ing taong mayap at paratineng ganakan. Mapalad Diyo ang taong ating takot king Ginoo. Parangalantaya po yung maya pabalita. Ginoo, kako ituro mula sa kekandalan, tayran mo ko king kekang katutuan.
Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin. pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Selita ng Jesus, karing kayang alagad, ing meto nga talimhaga. Ban ituro na karela, king sukat lang parating manalangin, at kapilan man ela miminalub. Nga na, king meto nga syudad, ating meto nga ukum, alang takot king Diyos, at alayang gagalangan na tao. King syudad mo ring ito, ating meto nga babaeng may balo, amaralas pupunta king ukum, at parati ng sasabyan. So panyo ko po, laban king kanakong kalaban. Ay may bisayang ukum, kilog na ning makabang panahon. Dapat king katataw dyan, nga na king kayang sarili. Agyang ala kong takot king Diyos, ni egagalang kanino man, so pan king manakit katuliran ng babaeng iti. Bantok na nga na akong pangabalanan. Magkangasora na ako pa, king pamamunta na keti. At nga na ning Ginoo, dindamyo ing sinabi na ning marawak awukom. Ngeni, ipagkait na kaya ning Diyos, ing katuliran karetang sariling pinili na, amamaus pa saup kaya, aldot binge. E nalakaya agad saupan. Sasabihin ko kaya kayo, agad-agad na lang dinan katuliran. Dapat panyatang ning anak na ning tao, manakit siya kayang taong manalig kaya, kitiking yato. Ing may pabalita, ing kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Makiramdam tamo po king umilya. Magandang morning. Morning po Ulit. amo. Kung sinusubaybay niyo po yung nangyayari ngayong lately sa baha, no, ang isang parang di napansin kagad na malaki din pala yung baha, no, at lampas first floor ng bahay, hindi lang yung Marikina o Pasig, kundi yung Cagayan at saka Tuguegarao, no. Hindi na-cover ng media, na-concentrate sila sa Marikina. Kaya puspusan na naman po ang ating pagdarasal, ating panalangin, lalo na tayong mga wala naman nandoon, para tulungan itong ating mga kapatid. Pag ganyan pong mga nangyayari sa atin, kapaligiran, lalo na sa ating mga Pilipino, ang Pilipino nagiging very prayerful, nagiging madasalin tayo lahat. At yan nga pong bago dumating si Rolly, no, talagang puspusan ang ating panalangin. At sabi ng iba, nadinig ang ating panalangin kasi sa Pampanga di tayo nang hina na si Rolly, pag yung Rolly. Pero pagdating po dito kay Ulysses, siguro dahil hindi natin inasahang malakas siya, kukunting magdasal. Kaya yata yan, malaki yung perwisyo na ginawa ni Ulysses. Na hindi natin inakalang mayabang din pala siya na paparandam ng kanyang lakas. No? Kaya dahil ba nagkulang tayo sa panalangin, kaya yan. At ito pong pagdarasal natin, titignan niyo po yung pagdarasal, ang ginagawa natin ay lagi nating inilalapit sa Diyos ang ating mga pangangailangan. Ano man yan. No? Kaya kung iniisip ko po yung papel ng Diyos, parang ang hirap-hirap ng papel niya. Sa dami ng mga dumudulog sa Kanya, umiiyak, humingi ng tulong sa Kanya. Ang hirap maging Diyos. No? Kahit nga po sa mga palaro lang, di ba? Basketball.
Alam mo kung paano nagdarasal ang dalawang koponan, no? Pati yung mga fans ng both teams. No? Siyempre, yung isa nagdarasal, wag po sana niyang ma-shoot. Yung isa naman, ma-shoot po sana niya. Sino kayong pakikinggan ng Diyos sa ganyan, no? O kaya, makuha sana ang bola. Yung isa naman, sana po wag nilang makuha ang bola. Tignan niyo po yung mga panalangin natin. Sino kayang may pinakamalakas na panalangin? Kaya kung titignan niyo po yung kuminsan sa UAAP, naglalaban, UST versus Ateneo. Ano po yan Yung UST, sila po yung mga Order of Preachers, mga Dominicans. Silang namamahala sa UST. Yun naman pong Ateneo, namamahala mga Jesuits. Sino kayang mas malakas ng panalangin sa kanila pag silang naglalaro, no? Yung mga players nila. No? Siyempre, parehong nagdarasal na manalo. No? At ito po tayo, no? Laging dinadala sa Panginoon ang ating mga kahilingan. Ano man yan. No? Kaya dito sa ating Ebanghelyo, yan po yung isang paalala ng Panginoon sa kanyang mga lagad na huwag silang magsawa sa pagdarasal, sa kakadasal. No? Huwag silang panghinaan ng loob. No? Kasi kahit tayo po, kuminsan pag hindi na tayo, parang di naririnig ng Diyos ang ating panalangin, parang anak, sabi niya, huwag kang mabahala. May awa ang Diyos. Gustong-gusto ko po yan, may awa ang Diyos. At ito po, sa ating pagdarasal, ito ang ating pinapahayag na naniniwala tayong maawain ng Diyos, na hindi niya tayo pababayaan. Nababait ang Diyos, may puso ang Diyos, may damdamin ng Diyos. Punong-puno siya ng pagmamahal. Kaya sa ating pagdarasal, ang tunay nating ginagawa ay inalalagay natin ang lahat ng ating pangangailangan sa pasya ng Diyos. Para bagang sinasabi natin sa Kanya na bahala ka na po sa akin. Bahala ka na po sa aking mahal sa buhay. Parang ganito po. No?
Kasi sa pamamahala ng Diyos, pag siyang namahala, wala na tayong dapat ikabahala. Naniniwala tayong ang lahat ay malalagay sa wastong sitwasyon. At walang mangyayaring masama, walang mangyayaring na tayo'y mapapahamak, na tayo'y mapapasama. Kaya ito po yung panalangin ng Panginoon, di ba? Nung siya'y nasa krus, yung to you I commend my spirit. Kasi pag nailagay natin lahat, sa Diyos ang lahat, we allow God to be God. At para sa akin po, yun ang panalangin eh. Pag nagdarasal tayo, yumuyuko tayo sa Diyos at hinaya natin siya ang maging Diyos, hindi tayo. At sa Diyos pong ito, kaya dito sa sinasabi ng Panginoon, dinugtong niya yung pangalawa eh. Kaya huwag kayong panghinaan ng loob. Yung sa Tagalog po ang ginamit huwag kayong mawalan ng pag-asa. Sabi niya. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Kasi kaya nanghina ka ng loob, nawawalan ng pag-asa. Di ba? Kaya bumibitaw na tayo, sumusuko na parang wala nang mangyayari. Wala na tayong parang inaasahan pa. Wala na tayong hihintayin pa. Yan na lang ang mangyayari. Pero ang sinabi po ng Panginoon, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Para sinasabi, huwag kayong mawalan ng may hinihintay, may inaasahan. Bakit niya nasabi yon? Kasi sa Diyos, hindi siya kailanman magkukulang. Hindi siya kailanman mauubusan. Mayroon lagi siyang pwedeng ibigay. Kaya pwede tayo laging umasa sa Kanya kasi hindi naman siya nawawalan at hindi nauubusang ibigay sa atin. Malamang ika nga yung mga hiningi natin niya ibibigay. Pero itaga mo sa bato, mayroon siya laging ibibigay sa atin. Kaya nga po, dapat hayaan natin siya ang maging Diyos. Ibig sabihin, siyang masunod, siyang mangibabaw, siyang maghari. Ika nga, kasi He knows best. Alam niya makakabuti. Alam niya ang makakaligtas sa atin. Kaya ito po yung paanan ng Panginoon, huwag tayong mapagod sa pagdarasal, sa pagdulog sa Panginoon, paglagay sa lahat na sa Diyos. At ayan natin siya nang mamahala. That is prayer. That is prayer. At ito nga po, panatili natin ang ating pananampalataya na ang Diyos na ito ay nananatiling mabait, mabuti, maawain, at kailanmay hindi nauubusan ng maibibigay at maibabahagi sa atin. Amen. Atin po ngayon idulog sa Panginoon mga kailingan, tayong lahat na hinihimok ng Panginoon na huwag mapagod sa pagdarasal at sa ating pag-asa sa tulong ng Diyos. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, maging mapibabata ka sana. Ginoo, maging mapibabatake sana. Para kin Santa Iglesia, yasanay parating kapulungan. Di mi kakapatad ami babatang lalakad kindalan ng kaligtasan.
ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging mapibabatake sana. Para ka rin pari at relihiyosong makatagulaling king obrang pastoral, para tira sanang ipakit ing mapamakalulong kapibabatan at malalam ang kagalangan, karing may pagkatiwala karelo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging mapibabatake sana. Para ka ring lektor, komentator, at manimuno, karing kapulungan pang Eukaristiyo, mitmong kapibabatan dasanang isane, inggelingan kim pamagsalita, kim publiko, ban epektibo rang apasyog, ding amano ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging mapibabatake sana. Para kay katangan, maging matyaga sana at mapilit, king pamanalangin, at kapilanman, miminalom, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, maging mapibabatake sana. Ngayon po doon tami sarili tang kapagnasan. Ipa, iking lugod, ating lugod parating mapibabata. Ipagkalib mo sa kaya kami, ing lugod mo, baking parating mapibabata, karing keking sarili, at karing paraming tao. Iti adon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya karingay. Ingamat ni daralami, ahining kekeng sarili, paboring altar ning bemi, abanalan mo sa bayan mi, balang paninap anis nawami, balang isipan at takpan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugod at pakaman. King gamat ni daralami, ay ininggeg sarili, paboning altar ning bemi, pabanalan mo sa dalan mi. Manalain kay pakamalang kapatid, banti kaya katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sanang Ginoo iting daon karing gamat mo. King kapuri at ikaligayan ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, inganak mo, inos no bitis, din kayang alagad. Anting metong alimbawa kaya kami. Tanggapan mo lareting kaya kami ngayon, ating kaya kaming pamanyamba. Kapamilatanan ng pamiyampang mi, karing kekeng sarili, anting metong nga sakripisyong espiritual, mikapon kaya sana king espiritu, ning kapakumbaban at lugod. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka yat timurin. nayo orem puso yo. Makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang karino ipa, Diyos king alangangad lubos mayupaya. Lelangan ming meto yato, ake kang babayo, at parangalan, kapamilatan ng kaluguran mong anak. Inya karampatan ming puryanda kat pasalamatan, ding balayan na kaya kang binukod, ading banala parating kaya kang kayantabe. Ulinita kang beri sa Blancoro, ring angeles ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya, lantok ng ngaming babye, kapurian kaya kang.
ligaya. Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Muling daratan, kilagyunin Ginoo. Muling daratan, kilagyunin Ginoo. Hosana, Hosana, ing kakatas-katasan. Muling daratan, kilagyunin Ginoo. Muling daratan, kilagyunin Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuwaning tinapi at pasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene, karing kayang disipulo nga na, konanya itikongan at kananye, itiing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na, kunan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kana akong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo metea, i Cristo sinublia, i Cristo datangya, datangya, Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyening anak mo. Daramya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung lugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Kim pumapin na pinanil katahimikan, ganakan talang yan sablang pakamalan tamong mayang unabiye. Gana ka mula naman di kapatadming pepainawan at mananayang sabing niya. Lalay Maria ang po Eusebio, ading ala pang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaruluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biaranganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupat kimalmong kaburyan, king kakabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alanganga.
paminto king amanin tara pangabos at mibog kibalan ng taro, nga tamang ining mangangas manalangin. Isang bangay lago natangke kami ingkayarian mo ni pamintualing lumo kentiking yato at king banwa ni pamintualing lumo kanan ni King Aldo Aldo ibemu ke kami King Aldo ngini at ipatawag mo ke kami ning salami ka ating pamamatawad ni karing ikasalan kami ipay sa aking tukso nunay kapuskin Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangapos. Ulit kaya kain ka O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing laban ming kasalpantianin kaya ka iglesia. At pamayapan min po ang bilugan nagpangking kaburian mo, hikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At keka timurin. Yang pang tayo pang waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan kaya kayo nga. Cordero ning Diyos, ang ilalako, king kasalanan inato, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, ang ilalako, king kasalanan inato, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, aming lalako, king kasalanan ninyato, ibemuke kami, ibemuke kami, ibemuing kapaya.
Cordero ng Diyos, ay milalako king kasalanan ng ato. Noon tamang mayaws king apunan ng Cordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Io'y Kristo, arita ungan, usaming kamalan, na tengalan, yapining puso malungon, yapining puso mamo, magariya sa karingin damo. Yang amanuang iglalangan, yang beya sibulnan isikanan, yang pastula manito na lang tiplan, yaking danuman kekamanatan. Yoing Kristo, arita ungan, usalming kamalan, na tengalan, yapining pusong malungon, yapining pusong mamo, magariya sa karingin tamo. Yang sangkanding mayap at masampan, yang maglualo karing alang akarapan, yang usok aking bepapasalan, yang hulyan dating sablang mawawala. Yoing Kristo, arita ungan, usalming kamalan, na tengalan, yapining pusong malungon, yapining pusong mamo, magariya sa karingin tamo. Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Si Cloud tamo po ba ang pangadyan ning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Ita mongan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko,
ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ninyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umekamuman espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata, itamungan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambila na tingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mula nga lananggang kapainawan, detang may ngayawa na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat, niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kametunganin banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, emo sana pisawili nga kalismikeka, king kakulangan mi. Nune, bagus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pasiklangan mula rin kaya kang talasuyo, king pamangan at inumana manibatan banwa. Papanatilan mo sanang tapat bilang ministro ng amano at sakramento, magobra para king kaya kang kaligaya, at para king kaligtasan, daretang maniwala kaya ka. Tiyadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pangaditan na po pala, makakalingwal akong minsan. Dahil sablang pakamalantang mayang ubi. Ipagkalubay nga lang kapainaban, kaya sablang pakaman mayang unabi o ginu. Ngalan hanggang sana, sulagya sa karela. May painawalangan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladwaring sablang tapat, amekona. Kapamilatan ng pakalulo ng Diyos, ipainawno sa king kapayapan. Amen. Ipami. Kami at suka banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan niya yung loob mo, kaya tisulip ang tibanwa.
Inka kanan mi kingal do, ibihe mo kaya kami kingal do ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay paisaol king tukso. Nunay kapos mo kami king sablang maro. Tingin man tabi kay kayo. At kaya kan timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahinto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Mayari ng kakatang kapag masusyan, yaw may tanang ini, king lugod, at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Aldo kang Maria, kagalik at magsinta, tuling yaing kekenindo, malugod kekektuto, king dalise pamamuri, king reyna matas kilig, ausang miyang birhenindo, malugod kekektuto. Dakal po salamat kay Kingan at Maya Poras. Magandang araw. Marami pong salamat. Thank you. Mingats kongan po.